Hello, nan zaten CCV Health and Wellbeing hmin in nan kutnem kan lo kai. Ka hmin cu Lallianmawi a si. Himi video sungah cun duhla natnak timi thu simfiangnak ka rak nei ding. Duhla natnak cu ek suahnak tawkua sungih ummi thihri le tawkua kiangih thihri thling natnak a si. Duhla natnak cu na tuk ih ek kan san tikah tawkua sungih ummi thihri pawl le tawkua kiangkap ih thihri pawl cu an puar luan thei ih, cutikah thihri pawl cu a thlinter. Cutin duhla natnak ah a suak a si. Duhla natnak cu suan awk theimi natnak a si lo. Duhla natnak cu phun hnih ah a um thei. Cu pawl cu tawkua kiang a lengte ih thihri thling ummi duhla natnak le tawkua sungih thihri thling ummi duhla natnak an si. Tawkua sungih ummi thihri thling cu a nat luar dan ih zirin grade pakhatnak ihsin palinak tiang ih ṭhen a si. Cumi pawl cu grade pakhatnak, tawkua sungah thihri thling a um. Grade pahnihnak, tawkua sungih thihri thling ummi taisen cu ek thawh caan ih ek kan san caan ah a pawt ṭheu. Asinain thawh ṭheh ah amah tein a lut sal. Grade pathumnak, tawkua sungih thihri thling ummi taisen cu ek thawh caan ih ek kan san caan ah a pawt ṭheu. Asinain amah tein a lut sal thei lo ih kut thawn ti lut sal a ṭul. Grade palinak, tawkua sungih thihri thling ummi taisen cu tawkua lengah a suak ih a lut sal thei nawn lo. Kut khalin ti lut sal a theih nawn lo. Duhla natnak a lansuah thei dan. Tawkua kiangkap a thling lole thisen a suak. Ek ah thisen a senlar a um thei. Ek thawh tikah ek zaten suak thei lo vek ih theihnak na nei thei. Tawkua kiangkap hrawng a thak lole a na, um a ti nuam lo. Ek thawh tikah tawkua a na. Tawkua kiangah bulte a um. Na to tikah na tawkua kiangkap a na thei. Duhla natnak cu ziangtin neih a theih tile, ek thawh tikah na ek na san nat tuk le neih a theih. Rei tuk ek thawh ih na to ruangah tla a suak thei. Reipi sungdok lole ek hnang natnak neih ruangah tla suak theimi a si. Thau tuk ruang khalah neih a ol. Naupai pawl in an neih ol cuang. Fiber a tammi rawl ei le in loh ruangah tla neih theimi a si. Punghman tei thilrit a khai ṭheumi in an neih ol cuang. Na sungkua ih duhla natnak nei an um asile na neih a ol cuang ding. Asinain duhla natnak cu pakhat le pakhat tai awk ruangih suan awk theimi natnak a si lo. Nupa sinak tawkua ih hman khalah neih a ol cuang a si. Duhla natnak cu enkawl dam theimi natnak a si. A luar tuk hrih lo ahcun duhla natnak cu nundan thleng le fiber a tammi rawl einak in enkawl a ngah lai. Na duhla na tuk ti dem deuh dingah duhla natnak sibek hnih tla a theih a si. Asinain na duhla natnak a rauh tuk zo a si ahcun na sibawi pawl in a rauh dan ih zirin an at tla a ṭul men thei. Duhla natnak ngah lo ding ih kilhim awk dan le ngah zo pawl hrang tuamhlawm awk dan pawl cu ek na thawh tikah na ek sang tuk hlah. Reipi ek thawh loh zuam aw. Fiber a tammi rawl ei aw. Nitin ten tidai tampi in ṭheu aw. Punghman ten taksa cangvaihnak tuah ṭheu aw. Na tonak keel ah reipi to ringring hlah. Duhla natnak nei ih na theih awk ahcun na sibawi pawl tong lohli awla na sibawi pawl in duhla natnak na nei le nei lo fiangten an lo zohsak ding. Duhla natnak na rak nei a si ahcun na duhla natnak luar dan ih zirin na sibawi pawl in tuamhlawm awk dan an lo sim ding a si. Kan lungawi.